Ase ebunge ya West Mugirango omoyega buna oyo nigo okorekana ase rituko ria rero ase abia abana bare koegwa ebiegwa ande magega yogokora ebiya ase amatemo abakagoeta ase esukuru ya secondary ya Bosiango ase ebunge eyo ya West Mugirango ati abageni naboigo baria baikerana ase omoyega bwe rituko ria rero ase chinsemo echio chia Bosiango nomobunge bw'ebunge ya West Mugirango Steve Mogaka Boigo ase omo-MC bw'ewodi ya Bogichora George Murara amo n'omodirector bw'ekiombekeri gia TSC Teacher Service Commission baikerana ase omoyega na gosira aborokigwa anene ase okoba omoyo ane baria bakora buya na kobabwatokera ebiegwa buna omorikito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi agotomanyia. Nigo yaba omochengo omonene ase esukuru ya Bosiango, egotoka ewodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, ekero banyora ogosirwa gwe chikombiuta 52, naboigo ebitabu elifu eyemo, chiminya na 30, ase omoyega bwe chisemi ase esukuru eyio, Korwa ase omobunge West Mugirango Steve Mogaka. Ase omobunge o West Mugirango Steve Mogaka ateba neruete gosira esecta ye chisemi naboigo gokora amagenderero ase ebunge ya West Mugirango. Ane torwanerere kera omwana anyore esemi. And that is why leo nimekuja shule ya kwanza kuanza hii safari ya ku revolutionize education in Kenya. Nagikeria obokurumi ase ekiombe gekorika aborokia gia Teachers Service Commission ase eteba bachakire ekina giokorusia abakomishona bw'ekiombe ekio ase ase obomorai bw'ense Doctor William Ruto koira egetambo kerio. Vile tulifukuza wale commissioners wa IEBC waliokuwa wanacheza na kura, that is, hiyo ndio wembe tunataka tuone ikienda kwa commissioners wa TSC, wale wanapea watu mabarua kwenda kuwekwa kwa bedroom na choo zao, ili hali kuna walimu wanangoja wapate ajira hawapati. Nilianzisha case ya kuanza kuondoa hao makomishona wa TSC, hawastahili kuwa huko. Nasaba omorai bw'ense Doctor William Ruto korigereria ensemo ya Nyamira ase amagenderero naboigo amabaga y'emeremo. Na sisi tukikuomba, na Dr. Reneo Nyakiba amekuwa rafiki yako tangu enzi za 1992. Sisi watu wa West Mugirango na Nyamira tunakuomba Mr. President, please sort out this issue of Dr. Nyakiba. Omokonyi bw'omocounty commissioner Florence Obunga nasaba abaibori kobwaterana ne chisukuru erinde gokinia ekerengo gie chisemi. Kama kuna shida unakuja unaongea na mwalimu mkuu, mnaweka mikakati vile utalipa pesa. So kwa sababu tumefungua shule juzi, na pia policy of the government hatutaki kuona watoto wakirandaranda huko nje. Ase abobisa korwa ase sector ye chisemi bateba mbachikwerwa ase ogosira chisukuru ime ekaunti ya Nyamira. Equalizer. Tunaomba kila mtu pahali yako ajaribu aone kama ni mzazi, ona umesupport huyu mtoto wako. Ensemo y'esukuru mbasaba omobunge kobwaterana ne serikali ase okobamenchera aborokia naboigo amagacho ase esukuru. In the last 3 academic years, our school has consistently and progressively improved, both in terms of academic performance and student enrollment. This has caused a strain on the scarce resources of both teachers and infrastructure. Mwanafunzi akuje na Bono carton nigo yake esegeto kutoka yarure gochia ase ababwatani ao ao ase sector chisemi gocha amo erinde gokinia ekerengo gie chisemi korwa ase esukuru ya Bosiango egochoka ase Najua ewodi ya hii gari Bogichora wakati wa bunge West kampeni Mugirango ilikuwa gari ya ekaunti mtindo. Nyamira ginkoripoteri ya Gari ya Ndizi mtindo. TV Job Na hii Maangi. gari.